Hello, Tonzang Times panin hong muak ung, kei ka min Kim Boi hi. Leitung mun tuamtuam a om Tonzang tate damtak dingin hong lamen ing. Hong tung ding April kha sungah leitung mun tuamtuam a om Tonzang khangnote makaihna le geelna tawh kizui in Tonzang khuasat zawh kum 123 cinna in Pasian tungah lungdam kohna le Pasian nasemte tungah thupha dawhna le khaici tuhna kinei ding hi. Kum 100 sungah i khuasat zawh a kipanin haksatna tampi om a, 1913 kumin innkanna ahi zongin, 1942 kumin dawigal hanga mi 74te sihna, 1942 kumin Japan gal in ah mi bom tawh sihna ahi zongin, 1999 in ah naupang natna tawh tampi si, 1988 kumin ah zava hangin ah sihsia tampi kicuak mah ta se le Pasian in tunin gam tuamtuam ah gam 10 val ah leitung puak hiam in ah hih Pasian tawh lungdam kohna nei nuam hi hang. A nihna ah Pasian nasem tampi Pasian in ah hong khangsak a, ahi zong pawlkhat pen hong nusia baih uh hi. Tua banah khangthakte in ah tu in ah leitung bup ah Pasian mizat tampi hong piang in ah hih siate tung panin ah Pasian nasepna, Pasian thupha, siampiza thupha dawh ding i hih manin i omna tek panin Kawlgam sung Kawlgam kuate in ah a tam a tawm ci lo na siate ka dawh nadingin ah pek khat pen i kidong ding hi hang cih pen tuni in ah hih mun pan kong zasak hi. I omna ciat ah khangnote in ah a sawt lo in ah hong pai ding ahih manin hih pen kha lamah i thupha dawhna, i thupha bawlna ahih manin ah kihel kim ding hi hang ci-in ah ken hih mun pan hong zasak ing. Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin a zahtakhuai siat Pasian nasem sia tampi in hong nusia khin mah ta se leh, tu-in Pasian in nang le kei a dam lai siate tungah thupha bawl theih dingin hun hoih hun pha hong ngahsaknate hangin i siate tungah thupha bawlin khaici tuh ding hi hang. Leitung bup mun tuamtuam ah om Tonzang tate khempeuh hih i lungdam koh biakpiakna, Pasian tungah lungdam kohna le Pasian nasemte tungah thupha dawhna khaici tuhna munah a tawm a tam cih om lo, 10, 20, 50, 100, 10,000, 2,000 cih bangin mapang khawm ni. I Pasian nasemte tungah khaici tuh ni, thupha dawh ni ci-in ah mimal kim khat ciat hong zawn nuam ing. Mun tuamtuam ah om khangno makaite in sum hong dong ding uh a, tua ciangin zong mimal kim khat ciat in pel lo kihel kim ni. Hih na kihelna na tuh khaici in nang le na innkuan sungah a thakin ah hong musak ding hi. Mimal kim khat ciat hih lai mun panin hong zawn phapha ing. Tu laitakin ah i Tungzangte in Pasian nasem mi 50 val bang i nei hi. Tua ahih manin ah i siate kiang thupha bawlna nei nuam i hih manin ah ei Malaysia Tungzang innkuan in zong mimal kim in pah kihel kim ciatin a tawm a tam ci lo ah i kihel kim ciat nading ah Jesu min tawh a kizawn le a kitheisak i hi hi. Hun gelna tomno hong zasak hi ning. Hong tung ding April kha 14 pan 16 hi ding a, zintun ni pen hi leh April kha 13 ni hi ding hi. Tua munah Kawlgam bup Tungzang suan Pasian nasemte khempeuh zong hong kihel ding uh hi. Bek tham loin tua munah khangnote le sia siamahte khat le khat kilawmtatna fellowship na zong kinei ding hi. Bek tham loin tua munah leitung bup Tungzang khangnote makaihna tawh Pasian nasemte tungah thupha dawhna khaici tuhna zong kinei ding hi. Hih geelna pen ei Kawlpi Tungzang innkuan zong kihel kim ding hi hang. Hih lungdam kohna pawipi ah a mun khempeuh zong kihel thei kim ding hi.